E rekomendashon 11 den rapport, ora bo hay un oportunidat pa wak e, ta riba e website di Directie Onderwijs tambe. E 11 ta papia ku bo mester renobá bo leinan di enseñansa. I ora bo bai den esei i bo lesa e kapítulo ei i m'a papia ku full e veld, tur e voorzitternan, plataforma di onderwijs ku ta karga enseñansa, ku ta karga e 85 skolnan na Aruba, tur ta rekonosé esaki. Mi ta duna un ehèmpel, e landsverordening kleuter, landsverordening basis, landsverordening voortgezet onderwijs ta antikuá, di hopi aña pasá, i ta pas pa e momentunan aki mas. Bo papia di un landsverordening pa beroepsonderwijs, ku ta EPI i EPB, ku ta dos skol grandi, tur dos tin riba 1000 alumno kada uno. Happens to be ku no ta eksistí un landsverordening pa e beroepsonderwijs. Esei bo tin ku bai trah'é. Dus esei ta asina ta di historia. Ora bo papia tambe, por ehèmpel, e wet pa onderwijstoezicht. Nos sa ku inspeksie ta e polis pa kontrolá e kalidat di enseñansa. I den e kaso aki e wet di onderwijstoezicht nunka ta eksistí tampoko. Pues bo ta haña bo ku hopi trabou ku bo tin ku ehekutá. I na e momento ei pa nos pak an esaki nos a kontratá mesora, no awor kaba, na mart kaba, nos a kontratá un profèser di Hulanda ku ta envolví hopi den leinan di onderwijs. El a bin Aruba na mart, begin aprel. Nos a forma plataforma hunto ku asistensia di Directie Onderwijs, Inspectie Onderwijs i DWJZ, ku ta esunnan ku tin ku yuda skirbi, ku ta super kargá ku trabou. I den e kaso aki e profèser ku e timnan aki nos a traha un timeline di akuerdo ku nan informashon den 18 uiterst 24 luna, dus nos a papia un proyekto di kasi 2 aña, nos por ta einan. Es na kumsa kaba ora aki, ya start notitienan ta kla pa traha e leinan di beroepsonderwijs, landsverordening beroepsonderwijs ta in the making awor aki, einan nos ta kumsa promé. E wet op onderwijstoezicht, inspectie tabata tin akumulá i skirbí, pero awor aki ta bai den un fase pa aselerá kana nan kaminda pa nan por yega Staten pa aprobashon i lo tuma su tempu. I den e schedule, e skema ku nan a pone, schema ku nan a pone, lo yega tambe ora na e renobashon, modernisashon di e leinan komo a bisa ora e landsverordening kleuter, basis, voortgezet onderwijs. Alabes bo tin e hoger onderwijs tambe, unda ku awor aki universitat so ta kai bou dje, pero IPA, ku tambe ta hoger onderwijs, eigenlijk ta kai bou di un lei di voortgezet onderwijs unda no mester ta. Esaki tambe ta wòrdu mirá pa nos por ahustá i drecha esaki. I pa speciaal onderwijs tampoko tin un landsverordening, mi a pidi nan extra traha esaki tambe. Pues ban deal ku full e problema. Nos tin e professor ku ta lita esaki, e tin su rekomendashon 11 ku e tin ku pusha pa nos. Nos ta monitor, Hulanda ta bin wak kada bes derbei i esakinan ta trabounan duru ku ta pasa tras di kortina, pero e resultadonan ku lo bai sinti hopi bon pa full e tereno di onderwijs, lo bo sinti nan aki 18 luna, 2 aña alrededor, ora ku e kana su kaminda, Raad van Advies, haya tur su kontestanan, yega Staten i wòrdu aprobá.